saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo, na ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ wa matukũ 13 mweinĩ wa katano mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi sya ũlei kũleana na ũsakũani wa IEBC iyasya ala moolotetwe nĩ anyanyae ma president. Ngavana Wavinya kũthingĩlĩĩla kĩthito kya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kya kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ. Wendekethyo wa Raila wa kũnengane CDF kwĩ silikalĩ ya kaũnti kũendeea kũleana naw'o. Na mũyũmbe wa Kitui East Nimrod Mbai kũtũma ũkany'o kwĩ atongoi ala meenda kwambĩĩa wĩnzi wa mavia Kitui. Vilingi wa maũvoo. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko wĩthĩwa nake Sharon Ndinda. Twĩũkũlya ũtũme woni waku nambanĩ 23915, mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Twambĩlĩlya, ndongoi syonthe ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyanengana wasya wa vamwe mũlũmu wa kũleana na ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa amwe ma amemba nzamanĩ nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC. Nĩsyavũthya mũvango wa kũtangaasa timu yĩ mwanya ya IEBC no kana kũtetheesya kũtaa na kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ kũkonya mwĩana wa mawalany'o ma ũnyuvani. Ateti aa ma ũlei nĩmalũlũmĩlĩĩlya mwene kĩvĩla ũla ũnanyuviwe wa IEBC, Erastus Ethekon, na komishona mwoloote Hassan Noor mayaĩlĩte kwĩthĩwa nzamanĩ nĩkwĩthĩwa mena ũnyanya na ateti silikalĩnĩ na vaitonyekana makaĩkĩĩkĩka kũtongoesya nthĩ nima maũndũnĩ ma kũũngamĩa ũnyuvani. Benjamin Mwaka nĩwendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu na nĩtwĩkwĩthĩwa tũkĩũnengeleelya matũvikĩĩa ĩvindanĩ ĩkuvĩ yũkĩte. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyaleana na maũvoo ala maendeeye kwĩsĩla mĩtandaonĩ kũkonĩa walany'o wa kwĩkĩwa ngovia kwa amanyĩw'a na ala manaĩ masomonĩ ungu wa walany'o wa MYS. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana asyai na amanyĩw'a ala syana syoo inaĩ masomonĩ asu maikaatĩĩe maũvoo asu, ĩndĩ meteele maũvoo kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Doctor Consolata Mutisya, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, nĩwavĩtheka maũvoo asu maendee na ũnyaĩĩka mĩtandaonĩ na kũweta kana vai maũvoo manesa kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo na amanyĩw'a nĩmaĩlĩte kweteela nginya ĩvindanĩ yĩla makakwata maũvoo ala maĩlĩte kuma silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ. Ve maũvoo maendee na ũnyaĩĩkw'a katika ikonetye graduation ya mayuthi maitũ ala manaĩ Machakos Youth Empowerment Program kana MYS, kana mena graduation ũnĩ. Maũvoo asu nĩ movũngũ, ti maw'o. Graduation ya mayuthi maitũ ĩkooka twamina ũkwata results sya mĩtiani yoo ĩla maneekie mĩtiani ya NITA. Kwoou nĩkũlya amanyĩw'a na asyai, kĩu kĩendeew'e medianĩ nĩ kya ũvũngũ, na kĩendeew'e mũno social media nĩ kya ũvũngũ. Mũikaatĩĩe kĩu. Ĩla graduation yĩvika, ithyĩ tũkanyaĩĩkya ũvoo kwĩta isesenĩ ila official, nĩ kana tũmũtavye ĩla graduation ĩkwĩthwa. O ĩvindanĩ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩkũmosea matambyo andũ ala maendee na ũnyaĩĩkya maũvoo ma ũvũngũ, na kũlya asyai maikaatĩĩae nzeke sya mĩtandaonĩ ila syĩthĩĩtwe syĩthyũũkw'a mĩtandaonĩ. Na nĩenda ũkũlya ala makeũnyaĩĩsya ndeto sya mũthemba ũsu mĩtandaonĩ, mayenda ũvaka silikalĩ wa Masakũ ndaka, maekane na kĩu nũndũ tĩkamwosea ĩtambya. Silikalĩ nĩĩkwosea ĩtambya nũndũ mwĩlulutĩkya na kũkenga andũ makambĩĩa ũnyamaĩa kũya mĩsyĩ mayona ta ve ũvoo ũtamavikĩĩte. Amanyĩw'a maitũ ma Machakos Youth Empowerment Program ala manaminie masomo moo, endeeai na kwĩkala kũla mwĩ, mwendee na ũthũkũma nũndũ aingĩ menyu nĩnĩsĩ mũkwatĩte mawĩa. tĩkamũtavya ĩla graduation yĩthĩwa. Na mwesa ũw'a ngewa sya mũthemba ũsu, mũtanamba kwosa kũact, ambaa yu confirm kuma ovisinĩ sitũ sya education, kana o masukulu ala ma vocational mũnasomeaa, mũtanamba ũtavw'a syĩndũ syĩ social media na mũikwatya na mũiact. Kwoou ambaa yu confirm. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Daniel Mwongela nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyoosa matambya me mwanya ma kũtũngĩĩa kĩtheka kya silikalĩ ĩno na kwĩkĩa mĩao yĩ vata ya kĩmaendeeo. Ngavana wa kaunti ĩno Wavinya Ndeti aineena yĩla yũmbanĩte na ekali ma Mavoko nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ vamwe na kũkitana na ala makĩte ithekanĩ ii mate na lũũsa. Nĩwaelesya silikalĩ yake teminĩte kũtũngĩĩa silanga wa Seme na sukulu wa mũsingi wa Seme, na nĩyendee kũkitana kũmina mathĩna ma kũvenwa kĩtheka kya sukulu wa sekondalĩ wa Kĩnanie. Daniel Mwongela. To invite the chairperson. We have taken action on the Seme Dam that had been grabbed. We have also now taken action on Seme Primary School where there was grabbing. We also received information about Kinanie Primary School, Secondary School, where there was grabbing also, and we have taken action against it, and quite a number of other public land interventions that we are taking action, writing to all relevant bodies, revoking any documents that have been issued whatsoever in relation to those lands, and making sure that every office in the land, be it Survey of Kenya, National Land Commission, and the ministry, are aware kwamba these are public land and nobody should get any approval for further transaction about it. Public land, Nganga, that one, hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchukua public land. Na kama amechukua, hata aende kotini, hata aende wapi, ni bure tu. So we need to start reclaiming our land na tuweke budget ya kufence mashamba zetu. Yeah, and we work in collaboration with the, you know, in the budget, angalia maneno ya tuanze kufence. Na hata zikatwe, hata kama iko empty, watoto watengenezewe, wachezee hapo. As we think of what to do with it, especially Syokimau. They are notorious. Some of them are very rich people who are even working with the national government. You understand? Mtu anakuja kuchukua public utilities Syokimau ati kwa sababu anajua so and so. Me, I don't care. Tutaichukua, naenda mahali unataka. And Nganga, vibao iwekwe, this is a public utility. Na mwananchi aingie hapo. Yeah? Watoto wetu hawana mahali ya kuchezea Syokimau kwa sababu watu wamechukua public utilities. It is wrong. That is why children are just becoming, hata unapata watoto wadogo wanaanza kupatwa na diabetes. Because hata hawana mahali ya kuchezea. Let us focus, and I like your focus. I like your focus as leaders of the resident associations. Let us focus, and I'm sure by the grace of God, even if we cannot do 100%, na tufanye 60%, watu wetu watatushukuru. So thank you very much. I look forward to working with you. Tũisonga na mbee, ndongoi syonthe ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyanengana wasya ũmwe vamwe mũlũmu wa kũleana na ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa amwe ma amemba nzamanĩ nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, na nĩsyavithũa mũvango wa kũtangaasa timu yĩ mwanya ya IEBC no kana kũtetheesya kũtaa na kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ kũkonĩa mwanya wa mawalany'o ma ũnyuvani. Ateti ma ũlei nĩmalũlũmĩlĩĩlya mwene kĩvĩla ũla ũnanyuviwe wa IEBC, Erastus Ethekon, na komishona mwoloote Hassan Noor mayaĩlĩte kwĩthĩwa nzamanĩ nĩkwĩthĩwa mena ũnyanya na ateti silikalĩnĩ, na vaitonyekana makaĩkĩĩkĩka kũtongoesya nthĩ nima maũndũnĩ ma kũũngamĩa ũnyuvani. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũũ kuma kwa ateti nyanya mwavulĩnĩ imbya wa ũlei, ndongoi nĩsyaendeea kũlũmĩlĩĩlya nzama imbya ya IEBC ĩla ĩnatangaasiwe yĩna masola mathũku ma kĩũtongoi. Ngwatanĩo ĩĩ ĩweta mwene kĩvĩla mwoloote Erastus Edung nĩ mũnyanya wa President William Ruto na mũnene wake wa tene Josephat Nanok, ĩvindanĩ ĩla waĩ mũnene wa mĩao kaũntĩnĩ ya Turkana, na ũthũkũmi wake nĩ wa maũvalũku mathei. Ĩngĩ, komishona mwoloote Hassan Noor Hassan e methonĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei Memũweta nĩ mũnyanya wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ Junet Mohamed, na kwongelwa kwake listinĩ ya ala makũlĩtye wĩa ũũ nĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Na yu atongoi aa meweta ũseũvw'a wa nzama ĩĩ wongamĩwe nĩ anyanya ma president, ta Daktari Adams Oloo, ũla nĩ mũtai wa president kwony'a maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye. Ĩseso yĩla kwĩanana na ateti aa meweta yĩsa kũĩkĩĩka, na nĩ ĩvango ya President William Ruto vamwe na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ya kũtata kũng'ea kura nene syũkĩte sya mwaka wa 2027. We are still insisting on not only inclusivity, but consultation and concurrence. And it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Ĩndĩ ona wĩ o vo, ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei nĩyevĩta kũtangaasa IEBC ya ũlei yĩ na mũvw'ano na IEBC ĩĩ ĩnatangaasiwe, vala yu meũweta President William Ruto no enũkie mwakanĩ wa 2027 kwĩsĩla kambeini ngomau na kura sya ene nthĩ. Kenyans must know that we determine the leadership at the polling station. At the polling station. We will not wait for William Ruto IEBC to pronounce the winner. Kenyans will announce the winner at the polling stations. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga wa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kũvetangwa ũsyaĩĩsyonĩ wa ambunge na kũnenganwe kwĩ silikalĩ sya kaunti nĩwaendeea kũleana naw'o kwa kĩlungu kĩnene. Ũla wokitĩaa ũmbunge wa Kibwezi East ũsakũaninĩ mũvĩtu, Willy Malile, e wa oyu mĩtũkĩ kũleana na wendekethyo ũsu. Nĩwetĩkĩlana na Raila Odinga kana amwe ma ambunge methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya kĩnandũ kĩĩ kya CDF naĩ na kwĩyendeesya nomo ene. Nĩwaweta ũsũngĩo wa kĩu ti kũvetanga CDF kwa ambunge na kũnengane kwĩ mangavana ala onamo matonya kũtũmĩa ilovia isu ũndũ vataĩlĩte, ĩndĩ kwĩ ene nthĩ kũsakũa atongoi mena ũĩkĩĩku, ũw'o na umĩlu. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wavika kyathĩnĩ kya kũvatha kwondũ wa waki wa kyoo sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩthayũnĩ wodinĩ ya Thange Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala ĩvia ĩtheka wendekethyo wa mbesa sya CDF kũnengawa magavana, waweta magavana methĩĩtwe maikũna wĩa mũnini vyũ na kwĩtha methawa na kĩnandũ kya billions. Isyanywa na ilovia sya CDF ila wĩa wayo nĩ mwoneki ũlĩ ũmbungenĩ syonthe 290 sya vaa Kenya. Public participation. Maithiũkaa maikũlya andũ kana CDF yaĩlĩte nĩ kwĩkala vaa ve ayũmbe kana yaĩlĩte kwĩkala vaa ve gavana. Nakwa ta mũndũ nĩasya CDF yaĩlĩte kwĩkala na mũyũmbe na yĩtũmĩka nesa. Ndyaĩlĩte ũtwawa kwa gavana nũndũ wĩa wa gavana nĩ mũini mũno. Ĩ mbesa ĩnengwa mbingĩ, no wĩa ũyoneka mũini. Kwoou kava ĩkekala kwa mũyũmbe, lakini mũyũmbe nake ayĩkĩwa mũyũmbe wĩna kĩkĩo kya Ngai, ũnĩũtethya syana ii syĩkwasya syenda kĩsomo. Nyũmba ii. Mister Odinga ethĩĩtwe ayendekethya silikalĩ ya katĩ kũtheesya ũthũkũmi w'onthe silikalĩnĩ sya kaunti na silikalĩ ikũnewa ilovia ila syaĩlĩte kũkwata mbau ũthũkũmi ũsu ta mũvĩanĩ wa kĩsomo na mũvĩanĩ wa ũiiti. Wendekethyo ũla ũnokanĩsye na kĩĩ kya kũvetangwa kwa ilovia sya CDF ũsyaĩĩsyonĩ wa ambunge kumana na kĩla Odinga ũnaweta ambunge ta methĩĩtwe maitũmĩa ilovia isu naĩ. Malile weta ũsu ti w'o ũsũngĩo, ĩndĩ nĩ kwa ene nthĩ kũsakũa atongoi mena ũĩkĩĩku na matonya kũtũmĩa ilovia ii kwaĩlya maũlany'o ma kĩsomo masukulunĩ ta waki wa ilasi kũvikĩa wanya wa mwaki wa sitima. Nyũmba ii itatũ sienda mĩango, sienda ndĩlĩsya, sienda floor, sienda langi, sienda plaster, ona sienda ceiling, syana sitũ isome vandũ vaseo. Ave stima. Stima nĩ wa mũyũmbe, MP aĩlĩte kwĩtha etete stima va. Ti ĩvinda ya siasa. Vaingwa mũndũ ũsiĩĩe MP kwĩkĩa kyaũ? Stima. Aete stima Ĩthayũnĩ. Syana ikũne prep saa 12 sya kwakya. Vala inengana ngelekany'o ya kĩlio mbunge kya Kibwezi East, Malile wakosoa kĩla waweta ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia ii sya CDF ilingyonĩ wa wanya wa ilovia sya basarĩ. Vaenda atongoi ala manengwa ũthei wa ũtongosya nĩ ene nthĩ kwĩka ũu na ũw'o, umĩlu na ũĩkĩĩku. Jessica ekwata milioni 170 kwa mwaka. Milioni 170 kwa mwaka sya ũtethya mwene nthĩ. Milioni 170 ĩ. Jessica no wose o milioni 70 syonenga syana basarĩ, o milioni 70 nthei. Milioni 70 wĩnenga kĩla kana 10,000, isu nĩ syana 7,000. Milioni 70 wĩnenga kĩla kana 5,000, isu nĩ syana 14,000. Ii syana 14,000 ikwatĩkana vaa Kibwezi East. Ũkanenga syana 5,000 kĩla kamwe, ndũkwata syana 14,000. Kwa ũu ũnenga kĩla kana bursary ona vate kũ apply. Ĩno ya kũ apply, ũkavivila, ũkathi kwa Mbendeta, ũkamwĩsũva, ũkathi kwa Kasoo, onako ũkamwĩsũva, Kasoo akesũve Mbendeta, Mbendeta akesũve Kasoo, Kasoo akesũve ũya. Ĩsu nĩ bursary ya mũthemba mwaũ? Mũtongoi TV kuma Ĩthayonĩ Thange Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthũmũonĩ vanini, tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ nĩthawa mbĩtĩsye kwota, nĩgetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtaakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 5 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 6 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye kauntinĩ ya Kitui, vala mũyumbe wa Kitui kya wumĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai waumya ũkany'o kwĩ atongoi ala maendee kũvanga kwambĩĩw'a kwa wĩnzi wa makaa ma coal kĩsionĩ kya Mũtitũ. Ayasya kana ĩtambya yĩĩ no yĩtume ekali ma kĩsio kĩĩ matiwa matena mawĩkalo na kũmalikya thĩnanĩ mũnene. Nĩwathingĩlĩĩla kana ndĩvi ila maĩvĩtwe kana compensation ya itheka ii ndĩanĩtye kũmaminĩa ũkya. Ayongeleela kana nĩ ũĩ ndũa isu kwĩkala na itheka sya aaũmae moo kũte kũnengane itheka isu syĩnzwe mavia. Ũneeni wa Mbai nĩwakwatwa mbau nĩ ma MCA ma UDA kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ, na mũno mũno MCA wa Mũtitũ Aaron Kasele. Onesmus Wambua ena maũvoo. Wa Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩweevĩta na kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ndongoi sya Kitui East na ila syĩna mũvango wa kwenda kwĩnza mavia ma lato ma coal ala me mũtitũ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩu. Mbai aineenea Sombe nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa ovisi wa CDF, kũnengane bursaries na kũsisya myako ya Huduma Center ĩla ĩendee na kwakwa Sombe nĩwaweta kana mũvango w'onthe wa kwĩnza mavia asu Kitui East nĩ ndoto ya mũthenya kwa ala mena ĩsilya ta yĩu, na ndesa ĩtĩkĩla andũ ma kĩlio mbunge kĩu mokĩlw'e mũthanganĩ woo kwondũ wa ĩtambya yĩu. Andũ ma Sombe, andũ ma mũtitũ, nĩmũlilikana natindaa nĩkwakwa nĩ kyoko. Natindaa nĩkwakwa nĩ kyoko yako. So ũla waĩle kua ngoo yako. Ala waĩle kua me meeting yako nao. Ona Ruto anakilosya faili ĩsu na mwatema no Your Excellency. Moses Kuria faili ĩsu amyosie ũtwaĩa Ruto. Na mwe Moses Kuria yako ni katundu kwa iko. Tafadhali. Ndia mwĩkĩa ngea nini? E waziri na mwĩva. Ana leo mũsumbĩ na kwa neena aku mũtitũ na namumĩte kilipu onena. Na we andũ ma mũtitũ ndũkanena ngoo yako. Kwatwĩka mũsumbĩ nĩ ndwanthĩ ũvĩndũka. Mũyumbe ũũ ewete ilovia ila itonya kũĩvwa ene nthĩ asu mekalĩle mũthanga wa mavia asu ma coal nĩ nini mũno, na kwĩnzwa kwa coal ĩsu nĩ kũmekĩa thĩnanĩ mũnene na ũkya, na we ta mũtongoi ndesa ĩtĩkĩla kĩu. Nũndũ coal ĩla ĩvaa nĩ tũvesa tũnini, na coal ĩla ĩvaa ĩkanzĩa kwĩnzwa ĩkusya andũ anini, na andũ ala maitũ mauta mothe. Ĩngĩ Mbai enda atongoi ala mena ĩsilya ta yĩu kũmantha ũndũ ũngĩ wa kwĩka, eweta kana ndesa ĩtĩkĩla mavia asu menzwe, na kwa woni wake, ĩĩ no nzĩa ĩla matonya ũtũmĩa kwĩnza mavia asu Kitui East. Amĩĩla makenza ko, labuda makwende na mũrija, ũla ũnywa soda. Malikĩlye kũu Ilovi nthĩnĩ, kwĩthĩla kũu ngutĩto wona, makutie wĩthe ĩthi ũtĩtene. Lakini ya ĩtinga kukukukuku. Kyongwe ĩtinga. Hakuna. Nake MCA wa Mũtitũ Kaliku Aaron Kasele, na ũla nĩ MCA wa kĩlio kĩnene kĩla mavia asu mawetwa kwĩtha maĩ, nĩwaweta kana vena mĩvango ĩendee na kũvangwa nĩ amwe ma atongoi kuma Kitui East ala makwenda kwĩnza mavia asu, ĩndĩ aweta kana vai mwanya wa kũendeesya ĩseso yĩu nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ. Nonie mũndũ akũnwa visa ena mang'ethwa maatha meũ. Aĩle kuma okũlw'a atw'ĩka nĩ meeting yĩtĩtwe ũla koo nũkwĩnzwa. Andũ ma Mũtitũ nĩmũnamanyie kĩu kana kĩnendee. Kũtavya ũndũ. Ithyĩ twĩthĩwa tweteele kũu Ilovi, nĩtweteele kũu tĩ akwate. Meeting ĩtĩle kwĩkwa ĩngĩ, Sombe na Mũtitũ. Na meeting ĩtĩkathela. Mbai anengane mathangũ ma bursaries na avingũa ovisi mweũ wa CDF, na ũla wambĩĩsye kũtũmĩka oyu. Ndilivota Vilingi wa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Sombe, Kitui East, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amemba ma ĩkundi ya Amnesty International vaa Kenya nĩmaleana na ũneeni wa President William Ruto, ũla ũnaumisye wa kana andũ onthe ala makwatiwe kya vinya nĩ andũ ala mesĩkĩe kwĩthĩwa maĩ maovisa ma mũvĩa wa ũsesei nĩmalekilw'e. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa, mũnene wa ĩkundi yĩĩ Irungu Houghton nĩwaelesya kana katĩ wa andũ 89 ala matekiwe Nyala katĩkatĩ wa mwei wa katano na wa 12 mwakanĩ mũvĩtu, andũ 20 mayĩsĩkĩe kũla maĩ. Kwĩanana na Houghton, Ruto ethĩĩtwe ayumya livoti kĩvathũkany'o kũkonĩa ĩseso yĩu, ũndũ ũla ũkĩlĩtye mokũlyo maito kũkonĩa kũema kwĩyumya kwake ta mũtongoi wa nthĩ ya Kenya kwĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Irungu nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona President William Ruto ayumya ũneeni ta ũũ kavindanĩ kala vena ene nthĩ mbee wa 20 na ala maĩ katĩ wa mwei wa katano na wa Disemba mwakanĩ mũvĩtu kwĩthĩwa matesĩkĩe vala maĩ kũvikĩĩa yuyu. Yesterday I heard President Ruto speak about the abductions. He declared that all the people who had been abducted have been returned home and that there would be no repetition, no reoccurrence of abductions as a way of intimidating opposition, or at least even more generally policing. As Amnesty International, we have documented with other organizations at least 89 for enforced disappearances. Roughly about 20 of those cases are still open, in the sense that we do not know, their parents do not know, their families have no idea where these young people have gone to. Nũkũweta kana President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe ayumya ũneeni ũla ũmatia ene nthĩ mena maũkũlyo maingĩ kũkonya kũkwatĩkana kwa aki o vamwe na ũsesei woo. We are not speaking about missing persons in general. We're not talking about people who may have disagreements with family members or may have mental health conditions and therefore disappear from time to time. What we're talking about is essentially people who have been abducted and were missing as a result of state action. the president's commitment on this issue has changed over the last number of months. It started with a denial, and then he accepted that this was happening. He said he would bring it to an end. But as Amnesty International, we are saying that the president will make good on the promise of accountability, not by a vague accountability mechanism has been introduced, but essentially by ensuring the prosecution and the conviction of those officers who have broken our laws. Yu nĩwakũlya matambya ala maĩlĩte mavikie kwoswa nĩ kana ene nthĩ ala matesĩkĩe vala maĩ mavikie kũtũngĩwa endwa moo, vala watũla mũtĩ mĩvĩa ya kĩũsesei kwĩthĩwa ĩkilĩlya syĩko ii. The dismantling of the units that the National Police Service, the Director of Criminal Investigations and others have argued are not units that are under their command. So we have to say that these unlawful units must be closed down, dismantled, and the officers responsible for the abductions and indeed the deaths of 65 Kenyans last year, is that they need to be brought to book and placed in a court of law and essentially tried, and if they are found innocent, then they be released. If they are found guilty, let them face the laws of the land. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ kuma Matũngũlũ nĩmaumya wĩto kwĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũtwaĩĩsya ũneenany'a na President William Ruto vamwe na mũvĩa wa itheka kũkonya ndĩvi sya lato wa itheka kana land rates. Syĩkalo sya ũneenany'a ĩũlũ wa ndĩvi ithi ivanĩĩwe kũtwaĩĩw'a ũnĩ isionĩ sya Matũngũlũ nĩ mũvĩa wa itheka kauntinĩ ya Masakũ. Na kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana ve na vata walan'yo ũkakunĩkĩlwa na wĩthĩanu kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ me na ũkwati mũnini, na mwĩao ũla wĩ vo wa ndĩvi sya itheka nũtonya kũvinyĩĩa aingĩ. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana ve vata ngavana wa kaunti ya Masakũ akatwaĩĩsya ũneenany'a na President William Ruto nĩ kana wĩkĩthye kana ve na wĩananu ĩla itheka syĩkwĩthwa iyongelwa lato, syĩvo itheka sya maũndũ ma ũĩmi na itheka sya maũndũ ma ũtandĩthya. Kwĩna mũjadala ũũ ũkĩte wa ngewa ya itheka, na nĩasya mbaitũ, mbaa lĩlĩ nĩmwonie kana mwĩao ũsu nũvĩtũkĩthiw'e nthĩnĩ wa kaunti sya Ilovi. Na yu twenda ũkũlya Excellent Governor Wavinya wa Ndeti, nũndũ mwĩao ũũ nĩtwene o vala wĩsĩlĩte na ũndũ ũtonya kwĩtha wĩona ũito kwa andũ amwe, na ndwĩtha wĩna msaada kwa andũ angĩ. Tũkũlye Governor Wavinya wa Ndeti ũneene na President William Ruto, nũndũ wa kwĩthwa nowe mũsumbĩ wa nthĩ ĩno, kenda wĩse kwĩthĩa ona ĩla mwĩao ũũ ũkoka ũvĩtũkĩthw'a, ĩla title ĩla ya agricultural na title ya commercial, wĩse kwĩthĩa nĩyeetha yĩ considerable, kana yeethwa ĩlyaĩtwe mũno ne commercial, nũndũ yĩ kĩlĩonĩ kya Tala, na wĩse kwĩthĩa na yongelwa lato, wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ ndanavinyĩĩwa. Ĩngĩ maiweta kana ve waĩlu wa mwaitũ na anau makaelewa kwa kĩnthĩnĩ vata wa mwĩao ũyũ, kwĩthĩwa aingĩ matanesa ũelewa nesa, no ũtonya ethĩwa ũkũno kwoo ethĩwa nũvĩtũkĩthw'a matawĩsĩ kwa nzĩa syaĩlĩte. Amaitũ maitũ me na thĩna mwingĩ mũno vyũ, nũndũ amwe mayĩsĩ kĩndũ kĩĩ ũndũ kĩilyĩ, na me na ũkwati mũnini. Vatonyekana nĩtwaĩlĩte kwĩyumĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ, nĩ kenda tũkethĩa ĩtamanya ũndũ tũtonya kwĩka. Nĩtwĩsĩ wazili witũ e vata naitũ, na ngavana witũ e vata naitũ. Kwoou ũndũ ũla wĩ vata mũno vyũ nĩ twĩthukĩĩw'e, na nĩnĩsĩte kwĩthukĩĩw'a. Mũjadala ĩla ĩngĩ nĩwatĩĩie andũ maema kwĩthĩwa me vo kwa wingĩ. Kwoou mũthenyanĩ wa ũnĩ, na mũimanya Matũngũlũ no yetavĩtũkĩthĩtye mũjadala, tumei kwa wingĩ mbaitũ, atumĩa, wĩsĩ wĩ title, na wĩsĩ nũkwenda kũĩa syana syaku ũnĩ ikwate title. Tumei kwa wingĩ kenda kĩndũ kĩĩ tũke tũkĩvĩtũkĩthye mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aingĩ maweta kana kaunti ya Ilovi yasyaanĩw'a na kaunti ya Masakũ, kaunti ya Ilovi yĩna maũndũ maingĩ ma kĩmaendeeo, na vai vata ona ũmwe maũndũ ma itheka kauntinĩ ya Masakũ kana iwango sya lato ikenanwa ila syĩ kauntinĩ ya Ilovi, kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ me na ũkwati mũnini na mataĩlĩte ũvinyĩĩwa. Twalilya rate ya Ilovi, investment, na takombea na kũũ kwitũ ta Tala, kũla taĩle ũvĩtũkĩthya. Rate ya Ilovi ya investment yĩ ĩũlũ wa kombea na ya kũũ Tala kana kũũ Matũngũlũ. Nokyo tũũkũlya ngavana witũ, nũndũ nũtwendete na ndetĩkĩlaa tĩvinyĩĩwe, alikĩĩle ũndũ ũũ, alilye kana ve ũndũ wĩka, nĩ kana tĩikakombewe na andũ ma Ilovi, na nĩnĩsĩ nũkwĩka kĩu, na Ngai aimũathima mũno e vala ũĩ. Kwoou kĩo kya mwene nthĩ twĩkũlya ta mbaa Akamba, wĩse kwĩthĩa nĩkyeethukĩĩw'a, na mama nũndũ twĩsĩ nũtonya maũndũ aa, no ũneene na mũsumbĩ, na mũsumbĩ akethukĩĩsya mwene nthĩ na kĩo kya mwene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo asu, ekali ma kĩsio kya Ngunganĩ, wodinĩ ya Mumoni nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, yu mena ũndũ wa ũtany'a ĩtina wa sivitalĩ mũnini wa Ngunganĩ Dispensary, na ũla wambĩĩiw'e nĩ mwene nthĩ mwakanĩ wa 1997, kwambĩĩa kũseũvw'a ĩngĩ kana renovation nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũiiti. Ene nthĩ aa nĩmeũweta mwako wa sivitalĩ ũtonaĩ wakũa vyũ, na vala mavati manauasya, kĩĩ kĩituma ndawa katĩ wa syĩndũ ingĩ iithũka sivitalĩnĩ ũũ, na ũla ũtethasya ene nthĩ aingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Maũneena na kameme kaa kavindanĩ kala twatambũka sivitalĩnĩ ũũ, na vala twĩthĩawa endee na ũseũvw'a. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Ngunganĩ nĩ wodinĩ ya Mumoni nĩmaweta ta vaĩ na thĩna sivitalĩnĩ ũũ, vala ndawa katĩ wa syĩndũ ingĩ syĩ vata ikuĩawa ĩvinda ya mbua. Wakwona nũseo, nĩtumĩtye mavati ala manaĩ vo manaĩ makũa vyũ, na weethĩa imakucha, ndawa sitũ syĩnaendee na kũthũka, lakini nĩtũngĩa MCA witũ mũvea nũndũ nanatũsukumie twetewe mavati angĩ maimbya. Government nayo vala ĩnonelye nũseo, na ĩnendee na kũtũtetheesya kana ngwĩthĩa sivitalĩ witũ teko ũndũ ũngĩ wokĩlanga wĩthĩ twethĩa na nzeve nzeo. Nũndũ kĩmwe, ndwĩsĩ o ũndũ nguvĩ, nĩw'o ndawa syũthũka mĩtũkĩ, lakini nũndũ nona ĩkũkĩla, na kwĩthĩa yanengane aiti ĩla nzeo, kwoou ta mwananchi ithyĩ tũtetheka kwa nzĩa ĩsu. Sinethĩaa syĩkwĩwa mũno, machines ila nini twĩ nasyo vaa nzĩnĩ, ũkwĩthĩa nĩsyĩkwĩwa ĩvinda ya mbua. Lakini yu twĩtũnga mũvea nĩ kwĩthĩa nĩtũkwona sivitalĩ yitũ ĩendee na kwitwa. Nĩmawetete sivitalĩ wĩthĩĩtwe ũmatethetye mũno kuma mwakanĩ ũũ wa 1997, na vala yu makũlya serikali ĩĩ ya kaunti ya Kitui ĩendee na ũmakwata mbau no kenda kũendeea kwaĩlya ũiiti. Kwaĩ na outbreak ya cholera. Nĩyasaitĩie mũno ĩvinda ya cholera nũndũ vaa nĩyookĩte mũno, na nĩyatethisye mwananchi wa Ngunganĩ mũno. Ĩvinda ya COVID twoka yatũtethya mũno. Community health promoters, sivitalĩ ĩno nĩtwonete ĩna ũtethyo mũnene, nĩkwĩthĩwa na kĩla twatũma clients sitũ nĩsyũkaa na syũsavwa. Vata maternity wing nũndũ area ĩno ya Ngunganĩ nĩkauchĩte area nene, nũndũ teka Ngunganĩ andũ ma Mũkong'a me moko vaa na ma Kalatinĩ Kakũyũ no mokaa maũkitwa vaa sivitalĩ ĩno yitũ ya Ngunganĩ. Saa hizi tumehama hapo chini kwa chief, na bado matibabu inaendelea, haijasimama. Tuko na population kubwa sana tunaserve hapa hivi. Ĩmwe ĩtũmĩwa maũndũ kaka, room ĩsu ũkwĩthĩa no yeotinĩwa andũ. Ĩvinda kĩla mama woka ũtetheka no yekũtũmĩwa, no kwĩthĩa ndakĩtalĩ syĩthĩawa na challenges, na clients ũkwĩthĩa no mekale nũndũ kĩla moka meethĩa vala vaĩlĩte kũiitĩwa mũndũ na vĩvathi kũsyaĩwa. Vethĩawa na challenges, ũkwĩthĩa challenges sya maybe no vethĩwe na delay nũndũ wa kwĩthĩa rooms nĩ nini. Ngavana witũ, Ngavana Malombe, nũwĩkĩte ũndũ wa ũiiti mũno, nũwĩkĩte maananĩ mũno. Ũkethĩa ona saa ingĩ kũndũ mbesa isyũtilwa ministry ĩngĩ, syongelwa kwa kyaũ, syongelwa kwa health, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ ũiiti. Nũndũ nĩlilikanaa vaa navaiitĩwe 1999, ĩvinda yĩu yũwetwe kana yaĩ ya cholera, kĩvindupindu. Na andũ nĩmawaĩte mũno vaa masembasw'a vaa na tũmii, wetha ve mũndũ waĩ kũu nũlilikene kĩndũ kĩu na makatetheka. Nake MCA wa kĩsio kĩĩ kya Mumoni, Titus Kasinga, wakũlya contractor ũla ũendee na wĩa ũũ athũkũme ũndũ vaĩle. O ta ũu aweta nũkũendeea na ũsukumĩĩa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kya Mumoni. Area ĩ need a lot of attention nũndũ wa andũ kwĩthĩa me maingĩ. Kwoou wasisya na kũu kwitũ ũndũ ũla kwĩthĩaa kwĩlĩ, sivitalĩ ũũ nĩ very important. In fact, takethĩa twĩ na mbesa twasya sivitalĩ ũũ nũ upgradewe to even level 3B nũndũ wa ĩ catchment area. Kwoou wĩkwatyo wakwa in future, sivitalĩ ũũ ĩka upgradewa, na nĩna mboya kana no tũkwate afadhili makaendeea kũtũtetheesya. Ĩndĩ kwoou kĩla tũkwĩka nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwaĩlya, twamina kwĩka renovation ĩno, nĩ kana wĩse kwĩthĩa naw'o tweka renovation ona syĩndũ ila sikwĩkĩwa vaa, nũndũ tũkethĩa na other things, yu syĩndũ important sikwetangwa vano, ona oyu twĩ na syĩndũ very important ta freezers ila syĩ vano nũndũ wa nzanzo. Mradi ũla next, ũla wĩvo katika pipeline yu, nĩ kwiĩa. Syai, contractor nĩwakũlw'a nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩweethĩa ũtetheanĩsya na administration na ndakĩtalĩ vaano pia, anjibikeni, anjibikeni. Mahali ambayo kitu ambacho kiko ndani hapa hivi, hakikisha kwamba kimehifadhiwa vyema. Kuma Ngũnganĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ ĩvinda yĩngĩ twaĩlĩte kũthi ũthũmũonĩ, ĩndĩ twamba ũsisya woni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Onesmus Kieti aĩtye kĩnandũ kya CDF kyaĩlĩte kũnengwa kana kyaĩlĩte kwĩkala na ma MP, ĩndĩ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩkĩaanw'a nĩ ovisi wa CDF vate kwananga ĩvinda kana ilovia mbingĩ. Na ĩndĩ akasya, "Let's face the reality." Na ĩndĩ ũsu nĩ woni wake ngalĩkonĩ ya Facebook. Tũisokethya nĩtha ngĩũnengelelya maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ ndisoma ngalĩkonĩ ya YouTube namo mawoni mokĩte ata. Ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 12 mwei wa 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 13 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 14 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 16 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 17 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa esilĩlw'a ana ma kũvena kya vinya na kũteka nyala ndakĩtalĩ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Titus Kilika maendeea kwĩkala ũsyaĩĩsyonĩ wa maovisa ma volisi yelanĩ ya Masakũ nginya matukũ 20 mweinĩ wa 5 mwakanĩ ũũ, vala wendethyo wa kũolwa kwa mbondi ya milioni 5 kĩla ũmwe ũkethukĩĩw'a nĩ koti wa Kangundo, na ĩkoani yĩĩ kũendeea ĩngĩ matukũ 15 mweinĩ wa 7 o mwakanĩ ũũ. Maumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Kangundo, Samuel Pande, esilĩlw'a kwa masyĩtwa Duncan Wambua, Dennis Ndolo Mũtũnga, Wambua Kĩnyĩli na Charles Mũtinda nĩmaleana na mavĩtyo moo, vala ĩndĩ kwĩanana na ngalĩko ya ũsikatani nĩmatekie nyala na kũmũvena na kũmũtĩsya Titus Kilika malĩ yake matukũ 29 mweinĩ wa 4 mwakanĩ mũvĩtu lelũnĩ wa Kangundo kũthi Mwala. I will not dare deal with this until you serve me with the notice filed in the High Court. So, Isaac, I can take a break, then you call me once the prison. Silikalĩ nene nĩyavatha mabilioni ma ilovia kwĩ atandĩthya anini na ala aninangi, kana small and micro businesses, kwa kĩla ward vaa Kenya mũvangonĩ wa kwaĩlya ũkwati wa bottom up. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki nĩwasya kana mainyiva ma ũtandĩthya manini 70 nthĩnĩ wa kĩla ward nĩmekwĩthĩwa maikwata ũtethyo wa 50,000 kĩeleelonĩ kya kwaĩlya maviasala. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe kũũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, nĩwasya kana mũvango ũũ wolotete atandĩthya ala me kĩwangonĩ kya nthĩ ta kũndũ kwa kũseũvĩw'a nzw'ĩĩ kana saloon, kwa kwenzewa mavundi ma mbwaũ, ma ngũa, mama mboga, na ala angĩ mekwenda ilovia mbeange sya kwambĩĩsya mawĩa. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyathanie kũtetheesya ala me kĩwangonĩ kya nthĩ na nĩyendee kwĩka ũu kwĩsĩla mũvangonĩ kĩvathũkany'o. Kumbuka tuliambiana na nyinyi tukifanya campaign, agenda yetu itakuwa ni bottom, na hiyo bottom up ilikuwa ni mpango ama plan ya kazi. Mnakumbuka tuliita agenda ama manifesto yetu the plan, the bottom up economic transformation agenda. Leo tuko hapa kwa sababu ya vikundi vyetu, SACCOs za kina mama na SACCOs za bodaboda na ile vikundi ambao gavana wamepanga hapa, empowerment. Pesa hii sio pesa ya kupatia wananchi waende kukula mandazi na chai. Ni pesa ya kufanyia biashara, ndio wazalishe mali, waongeze stock, ndio wainuke kiuchumi, waelimishe watoto wao, wajijengee nyumba zao. Kwa hivyo hii empowerment program is to try and support small businesses, micro businesses, ndio wapate nguvu ya kujiinua kimaisha, na hiyo ndio bottom up. Mwene kĩvĩla wa nzama ya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila NACADA, Reverend Doctor Stephen Kiptoem, easya vena mũisyo mũnene kumana na wongeleku wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwa amũika. Vala ũkwasya ũkunĩkĩli wĩonany'a kana katĩ wa amanyĩw'a onthe, kĩlungu kya 45 ĩũlũ wa 100 yamo nĩkĩtũmĩĩte ndawa sya kũmila. Kiptoem easya vena mũisyo mũnene wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya kethĩwa ũndũ ũũ nũkũendeea. Aikũlya atavany'a kwĩyumya kũnenga amũika motao maseo kĩthitonĩ kya kũsiĩĩa ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya kũmila. Statistics ambayo tumepata NACADA juzi, ambaye ilitushangaza kiasi. Sisi tumefanya utafiti ambaye imetolewa, ikapatikana kwamba nusu ya wanafunzi wetu, 45%, which is about 50%, si ndivyo? Hao vijana ambaye tunapeleka mashule yetu wametumia mihadarati moja ama nyingine. So they abuse drugs. I deal with a lot of young people who have taken drugs. Wale watoto ambao wametumia madawa za nini? Za kulevya. Ukikuta wengi ni kwa sababu walikosea mahali katika maadili zao, si ndivyo? Kama chairman ya NACADA natembea Kenya hii mzima, na naona mambo mengi ambayo inaniambia kwamba kuna mahali ambayo tumekosea kama taifa. What went wrong? First, most of us are Christians, but we are also Africans, isn't it? Na Waafrika tulikuwa na maadili zetu, heshima, si ndivyo? Na tukifunza watoto wetu maadili mema ya heshima, baraka za Mungu pia inakuwa juu yao. But when we remove those values, hayo mambo maadili ambayo tunafundisha, tutakuwa sasa na society ambayo inapotea. When we want to build any society, tukitaka kujenga society yote, iwe ni kanisa ambaye ni itakuwa kanisa ya heshima, tafadhali, but one area that we have to invest in is as a church is in our Sunday schools. Let us teach them very seriously. The Muslims know this secret. Wako na madarasa na wanaweka muda mrefu, watoto wakifunga shule wanafundishwa nini? Kwa sababu wanajua investment hiyo haitaenda bure. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma semifinals ma mathaũ ma EFL Championship. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa mavĩtyo asu, na ĩndĩ eka twambe kũnengelelya maũvoo ĩndĩ mekwasya kana asũvĩi ma mawĩthyũlũlũko nĩmambĩĩisye ĩseso ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ ũtee wa lelũ wa Thika Super Highway kumana na nzeve nthũku ila syumaw'a nĩ ngalĩ ila syĩsĩlaa lelũnĩ ũsu. Aineena ĩsesonĩ ya kũvanda mĩtĩ, Anthony Muruthi, ũla nĩ mwalimũ kĩmanyĩsyonĩ kya Nairobi National Polytechnic, easya kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ ti kwaĩlya mawĩthyũlũlũko me oka, ĩndĩ nĩ kũseũvya mũnyĩ kwa ene nthĩ ala matembeelete lelũnĩ ũsu. Aikũlya mũvĩa wa malelũ wa KeNHA kũmanenga mwanya kũseũvya syoo nini lelũnĩ ũsu. First of all, the intention would be to decarbonize or to make this section of the highway carbon neutral or eliminate carbon footprints, because the larger automobiles plying this superhighway emit a lot of these carbon gases. So us planting these trees will go a long way in mitigating those effects, and also to conserve the environment, to minimize erosion. You know, sometimes we have rains, flash floods. So we feel that when we plant these trees, we are going to mitigate the degradation of this environment. And we feel in this section, apart from planting trees, we have so many people who normally take shade on the other side of the superhighway. So if KeNHA, and KeNHA already have done a good work. KeNHA have done a good work in planting trees on that section, the other side. And I feel that because majority of the motorists plying this busy superhighway normally take shade on the other side, I would appeal to them if they can grant us an opportunity to maybe have toilets there, also green seats for the motorists who normally go to take shade there, so that we can entrench the issues of greening initiatives to the entire population. There is a lot of carbon dioxide pollution, whereby cars passing along Thika Road, they are emitting carbon gases. So planting trees will enable us to mitigate carbon stigmatization from the cars. Also, there is a river there, so I've discovered that people around here go for a short call or a long call over the river. We will urge the government, if they will continue supporting us, we will add other social amenities such like adding toilets, dustbins, and also street lighting along the Thika Road. I would also urge the government to support young initiative in such project like this. We will wish to continue with this kind of project if we are financially supported. Tumekuja katika eneo hili ili tuweze kupanda miti na kuwezesha ajenda ya Rais Mkuu wetu ya kupanda miti bilioni 15. Kama sisi vijana na kikundi cha Presidential Award Group Nairobi Chapter, tungeomba usaidizi wa miti na